3, 2, 1. Hai, saya Roslina. Oke, hari ini saya mau buat review produk makanan. Oke, jadi apa produk makanan yang saya mau review itu? Ceng dedeng. Engs Popcorn. Kamu pernah try atau tahu tentang Engs Popcorn nih? Kalau tidak tahu, mari saya kasih tahu kamu. Sebelum tuh saya mau cakap, ini popcorn ini bukan popcorn biasa-biasa tahu. Jadi kalau kamu mau tahu kenapa ini bukan popcorn biasa-biasa, jom tonton video sampai akhir. Engs popcorn, yeah, yeah, yeah. Popping in your heart, Engs popcorn, yeah, yeah, yeah. Popping in your heart, yeah. Oke, benda pertama yang saya mau kasih tahu kamu tentang nih Engs Popcorn adalah ciri-ciri itu Engs Popcorn. Oke, jom kita tengok apa ciri-ciri Engs Popcorn yang buat di popcorn bukan popcorn biasa-biasa, bukan popcorn yang macam kamu selalu beli. Oke, jom tengok. Oke, ciri-ciri Engs Popcorn yang pertama ialah menggunakan berti jagung premium jenis cendawan. Oke, ciri yang paling best lagi, Engs Popcorn ini dari kedekut karamel. Macam yang kamu nampak, warna popcorn ini kemasan sebab disaluti dengan karamel yang penuh. Ciri terakhir Engs Popcorn adalah pembungkusan yang berkualiti. Pas itu ada lagi tuh full ring aluminium cap. Jadi ini popcorn dia akan lebih tahan lama dengan kedap udara, dan popcorn ini dia akan lebih rangup dan sedap lah. Oke, jadi itulah antara ciri-ciri Engs Popcorn yang buat nih popcorn bukan popcorn biasa-biasa. Oke, sekarang saya mau bagi tahu kamu macam mana untuk dapatkan Engs Popcorn nih. Mana lah tahu kan kamu berminat pas kamu dengar ciri-ciri Engs Popcorn yang saya bagi tahu tadi. Oke, tapi sebelum tuh saya mau bagi tahu dulu harga Engs Popcorn, harga sebalang Engs Popcorn itu. Oke, harga untuk Engs Popcorn nih berbeza-beza tahu. Kalau macam dekat Semenanjung, harga Engs Popcorn nih RM Rp18. Kalau dekat Sabah dan Sarawak, harga Engs Popcorn nih RM Rp23. Dan macam mana untuk beli Engs Popcorn nih? Senang aja tahu, kamu boleh beli secara online. Sama ada kamu boleh beli dekat agen-agen Engs Popcorn, dekat Shopee, ataupun melalui Instagram dan Facebook Engs Popcorn. Nah, jangan kamu lupa try ini Engs Popcorn, sebab kalau kamu sudah makan satu kali memang tidak cukup lah itu, mau juga kali-kali makan kalau sudah rasanya Engs Popcorn. Pas tuh, kalau kamu berminat untuk dapatkan Engs Popcorn, kamu juga boleh PM saya. I know that you've been gone, you and me, we don't. Oke, seterusnya saya mau terangkan individual self achievement saya dalam proyek praktikum perniagaan ini. Jadi, ada 3 benda yang akan saya terangkan, yaitu yang pertama, pencapaian jualan saya, yang kedua, postingan di media sosial, dan yang ketiga, kemahiran dan pengetahuan yang saya dapat. Untuk pencapaian jualan saya telah berjaya menjual 10 balang Engs Popcorn dengan harga RM23 bagi satu balang, dengan jumlah keseluruhan jualan ialah RM230. Oke, jadi ini merupakan laporan jualan yang saya buat dekat Go E-commerce website, di mana berdasarkan kepada report ini, saya telah mendapat keuntungan sebanyak RM230. Sebab apa? Sebab saya hanya menyimpan stok dan tidak mengeluarkan sebarang kos untuk kos operasi bagi perbelanjaan lain. Dalam penubuhan syarikat kami, yaitu Syarikat Popping, saya merupakan ketua pegawai pemasaran. Jadi, memang saya akan terlibat aktif dalam merancang dan mengurus media sosial syarikat. Di mana saya dipertanggungjawabkan untuk mengurus saluran perniagaan di Facebook. Namun demikian, saya pun terlibat juga untuk membuat postingan dekat Instagram. Berikut merupakan antara sosial media post yang telah saya buat, di mana saya juga terlibat dalam buat poster untuk teaser. Dan untuk Facebook ada 6 post yang telah saya buat, yaitu 2 untuk soft sell dan
4 untuk hard sell. Pas itu dekat Instagram juga ada 6 post, sebab saya post bahan copywriting yang sama dekat Facebook dan Instagram. Sekarang saya mau bagi tahu apa kemahiran yang saya dapat daripada proyek praktikum perniagaan yang kami jalankan. Oke, jadi kemahiran pertama yang saya dapat ialah dari segi komunikasi. Semasa proyek perniagaan ini dijalankan, saya banyak berkomunikasi dengan rekan-rekan syarikat yang lain. Oke, termasuklah pelanggan. Oke, kemahiran yang kedua ialah dari segi pengurusan masa, di mana saya sebagai seorang pelajar perlu membagikan masa untuk mengurus perniagaan dan masa untuk belajar. Dan yang ketiga, pengurusan stok. Kemahiran yang keempat ialah pengurusan keuangan. Oke, jadi apa pula pengetahuan yang saya dapat daripada proyek praktikum perniagaan ini? Oke, pengetahuan pertama yang saya dapat adalah saya dapat tahu ataupun mengetahui cara untuk buat BMC dengan betul. Oke, itu yang pertama. Dan yang kedua, saya boleh mempelajari macam mana ataupun bagaimana untuk menaikkan engagement media sosial, untuk menaikkan engagement pelanggan kami, dan sebagainya. Dan pengetahuan yang ketiga yang saya dapat adalah bagaimana untuk menyesuaikan kehendak pelanggan dengan tawaran nilai pelanggan yang kami tawarkan tentang suatu produk jualan kami. Oke, jadi itu adalah antara kemahiran dan pengetahuan yang saya dapat daripada proyek praktikum perniagaan yang kami jalankan. Saya rasa itu sahaja dari saya. Sekian, terima kasih.